ในทุพพิฆภัยเนี่ย ตุ๊กข์ก็ตุ๊กข์ด้วยกัน เปื้อนมนุษย์เกิดร่วมโลกเดียวกันเนี่ย คือหันอกหันใจกัน ญาติโยม อาตมาก็บอกไว้หลายเตื้อ ถ้าไปกาดไปลี ไปปะคนยากคนจน แต่งตั๋วมอมแมม เซาะผัก เซาะไม้ เซาะปู เซาะปลา เซาะเขียด เซาะกบ เอามาขายเนี่ย ญาติโยม เอาไปขอ ไปซื้อไปหยังเนี่ย อย่าไปต่อไปลองเปิ้นนัก อาศัยว่าการทำบุญไปโตยนะ การทำบุญไปโตย เหมาะเปิ้นไปเนี่ยเปิ้นไป เฮามีโอกาสลูก เฮามีโอกาส เฮามีสติ มีปัญญา มีความรู้ มีสตุ้งสตางค์พอสมควรก็ช่วยเหลือเฟือฟายกันไป อันนี้ญาติโยม โรคโควิด-19 กำลังระบาดอยู่เน้อ ทั่วโลกเนี่ย มีคนตายไปอยู่แสนกว่าคนละนะ แสนกว่าคน มีคนติดอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าคนทั่วโลก เฮาก็ต้องเฝ้าระมัดระวัง อันนี้ฝากไว้เป็นหลักคิด เพื่อแก่ศรัทธาญาติโยมได้พิจารณาช่วยเหลือกัน เพื่อจะสร้างสรรค์ความสุขสงบสุขให้เกิดขึ้นกับสังคมและตนเองครอบครัวต่อไป วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตางได้มาปะมาปบ ก็ขออำนวยอวยใจ คือศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน ท่านพุทธบริษัทสี่ทั้งหลาย จงปราศจากสรรพทุกข์โศกโรคภัย ให้ผ่านวิกฤตการณ์โรคโควิด-19 นี้ผ่านพ้นไป และเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาก็จะเริ่มดีขึ้น โอกาสนี้ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญ ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีกาลเหมือนกัน ทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ จะเจิญเทวดาเข้าไปคุ้มครองรักษาบ้าน เคหสถาน บ้านจองของพ่อแม่พี่น้องญาติโยม ณ โอกาสบัดนี้เน้อ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro Revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassi tamonudo, tidasso asamo loke, ṭhito ca varo putto ca varo putto vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabala buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ no gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamassasammāsambuddhassa svākkhātassa tepi no. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasiddhino. Namo omātyāraddhanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha yāmanujjhāya pajīva pariṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā, yaṅkiñci vittaṃ idha vā hosam vā, saggesu vā yaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvanti, gabbhinīyanti sudesitāni, kiñcāpi te honti suppamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa sahaṭṭhasampadāya, tato dhammā mahitā va, pattāni sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sabbattaṃ vāpi bhayanti kiñci. พื้นดินถิ่นแคว้นในแดนกว้างขวาง างอำไพ เลิศล้ำวิไลชวนให้ใฝ่หา ทุ่งเขาเนาไพร หากใครได้มา ม่วนใจนักหนาได้มาแอ่วเมืองฟ้า ช่วงเย็นค่ำลามเที่ยวถ้ำตับเตา แดนเก่าโบราณ เลียบเลาะลำธารเที่ยวดอยอ่างขาง เขื่อนน้ำแม่นาง เยี่ยมชาวบ้านยาง ป่าคาดอยลางกลางถ้ำผาพึ่งพนา ป่าสวยน้ำใส น้ำใจสะอาด เมืองฝางธรรมชาติเสกสรรปั้นมา หลากพื้นเผ่าพันธุ์ ร่วมกันพร้อมหน้า เสน่ห์นำพาให้มาเมืองฝางดอยดง ณ แดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฝาง ท่ามกลางลมหนาว ทุ่งทองทองกวาวชวนให้ลุ่มหลง หากแม้นใครเยือนสักครั้งก็คงยากแท้ลืมลงเมืองฝางฝังใจ ป่าสวยน้ำใส น้ำใจสะอาด เมืองฝางธรรมชาติเสกสรรปั้นมา หลากพื้นเผ่าพันธุ์ ร่วมกันพร้อมหน้า เสน่ห์นำพาให้มาเมืองฝางดอยดง ณ แดนแห่งนี้มีชื่อเมืองฝาง ท่ามกลางลม